Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Азҵаарақәа зегьы рзааҭгылара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Путини иареи реиԥылара аихшьаала ҟаиҵеит. Гагра араион ахақәиҭтәра. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭуижьҭеи 31 шықәса ҵит. Ҳтәылахь иаагоуп асезонтә грипп иаҿагылоу авакцина ҩ-хкык. Аҟәатәи 10-тәи ашкол ҳамҭас иаҭоуп афизикеи абиологиеи рзы амобилтә лабораториатә комплексқәа ҩба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәыла ашәарҭадаратә маҵзура рхаҭарнакцәа злахәыз аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа ирылацәажәеит ҳтәыла аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика азҵаарақәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ипресс-маҵзура. Ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы Урыстәыла Ахада Владимир Путин адгылара риҭеит. Ҳара урҭ зегьы ҳзеиҿкаар, жәпакы асоциалтә проблемақәа ӡбахоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Путини иареи реиԥылара абас аихшьаала ҟаиҵеит имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Ҳазлацәажәоз азҵаарақәа зегьы адгылара шрыҭаху ҳақәиргәыӷит Урыстәыла Ахада Владимир Путин ҳәа иазгәеиҭеит ҳтәыла Ахада Аслан Бжьаниа жьҭаара 6 рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Аихшьаала ҟаиҵеит жьҭаара 4 рзы адәныҟатәи аполитиказы акыр зҵазкуа Шәача имҩаԥысыз Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа реиԥылара. Владимир Владимирович Путин поздравил весь народ Абхазии с нашим праздником, который прошёл недавно, с 30-летием Победы, с 15-летием признания независимости Абхазии Российской Федерацией. Я, кстати, пользуясь случаем, хочу поблагодарить всех, кто организовал этот праздник. Хочу сказать огромное спасибо ветеранам, участникам этих торжеств. По подсчётам специалистов, на этих мероприятиях приняли участие около 20 тысяч наших граждан. Это свидетельствует о том, что люди высоко ценят тот путь, который прошла Абхазия. Люди хотят мира. Хотел бы особо отметить торжества, которые прошли в этот день, и реакция наших граждан на военную технику, на военный парад. Это свидетельствует о единстве народа и армии, что является успехом безопасности нашего государства. Аслан Бжьаниеи Владимир Путини аиԥылараҿы ишьҭырхит арратә шәарҭадара азҵаара. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари азҵаараҿы Урыстәыла Аԥсны адгылара шанаҭо. И ряд других вопросов, связанных с обеспечением военной безопасности. В этом плане мы тоже имеем все основания рассчитывать на поддержку Российской Федерации. Особо подчеркивалась близость наших позиций по многим вопросам. Мы говорили об интеграционных процессах, которые инициирует российское государство, об участии Абхазии в этих интеграционных процессах, о возможном участии Абхазии в перспективе в союзном государстве. Всё это воспринято позитивно. Над этим надо работать денно и нощно, каждый день. Мы говорили о необходимости и положительном эффекте от российских инвестиций. Этот вопрос тоже мы обсуждали. И ряд других вопросов, которые обеспечат совершенно другой уровень жизни для наших граждан, совершенно другая экономика, экономика, которая позволит нам вместе с вами решить все вопросы, экономика, которая обеспечит устойчивое развитие для наших поколений, для детей, которые сегодня родились или ещё не родились. То, что мы обсуждали с президентом России Путиным, принесёт, если мы сумеем это реализовать, ощутимую пользу для будущих поколений. Это укрепит нашу государственность, сделает нашу страну привлекательной и комфортной для проживания, решит огромное количество социальных проблем, которые необходимо решать любой власти, в том числе и нашей абхазской. Ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа реиԥылараҿы хырхарҭала еиуеиԥшмыз актуалра злоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ҳтәыла афымцамчи агази рыла аиқәыршәара. Президент России, как обычно это бывает в отношении Абхазии, ко всем вопросам отнёсся очень внимательно, положительно обещал поддержку практически по всем вопросам, которые были подняты. А именно, речь идёт о том, что, вы знаете, мы испытываем определённые сложности, связанные с энергообеспечением. В этом плане будет продолжена та помощь, которая оказывается. Мы обсуждали вопрос, связанный с газификацией Республики Абхазия и последующее строительство станции на газе по выработке электроэнергии. Этот проект тоже, эта идея тоже была поддержана президентом России Путиным, он даст соответствующее поручение. Также мы просили оказать поддержку в плане капитального ремонта и строительства нового моста через реку Гумиста. В этом вопросе тоже будет поддержка Российской Федерации. Аиԥылараҿы ҳазлацәажәаз азҵаарақәа зегьы ҳара иаҳзеиҿкаар акыр асоциалтә проблемақәа ӡбахоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Амра Зарандиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб усутә визитла ҳтәыла иаҭааны иҟоу Урыстәыла афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Алексеи Сазонови еиԥылеит. Ирылацәажәеит аҩ-ҳәынҭқаррак ԥхьаҟатәи русеицура. Уи далахәын ҳтәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Алексеи Сазонов ахә ҳаракны ишьеит ҩ-усбарҭак русушьа. Иалацәажәеит ашәахтә қәҵаратә система мҩақәызҵо аԥсуа-аурыс аҳәынҭқаррабжьаратә еиқәшаҳаҭра апроект. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭуижьҭеи 31 шықәса ҵит. Ҳаибашьцәа ажәылара иалагеит жьҭаара 2192 шықәса рзы ашьыжь шаанӡа. Убри аҽны ахәылбыҽха дара ирылшеит ақалақь ахақәиҭтәра. Жьҭаарамза 6 рзы Ԥсоу аҳәаа аҿы аԥсуа бираҟ ахыргылан. Шықәсыкы инацны ицоз аԥсуа-қырҭуатә еибашьраҿы раԥхьатәи иааиран. Уи акыр ргәы шьҭнахит ҳажәлар. Еиҭеиҳәоит Даур Инабжьба. 1992 шықәса октиабрнӡа ақырҭқәа Аԥсны абжеиҳарак рымпыҵархалахьан. Урҭ рахьтә астратегиатә ҵак ду аман Гагра араион, избанзар ақырҭқәа Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи аҳәаақәа рнапаҿы иҟан. Ауадҳаратәи ашьха ахыҵырҭа анааныркыла, аԥсуаа зҭакыз амацәаз адыркуан. Убри азоуп Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аруаа алархәны Гагра ахақәиҭтәра аплан зеиқәдыршәаз. Уи иалагеит октиабр 1 ашьыбжьышьҭахь. Ажәыларақәа мҩаԥыргон еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла. Иара иалахәын аԥсуааи ацхыраара иаҳзаази бџьарлеи џьаԥҳанылеи шеибыҭамызгьы, аха агәымшәареи афырхаҵареи иҟарҵоз, аӷа иҟаиҵо дақәымшәо дықәнархеит. Ақырҭқәа ҳалахь ишьҭырхит аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи, абзарбзанқәеи атанкқәеи рхымца рыжәҵон ҳаибашьцәа. Убри аан акыр ирацәаҩын иҭахоз, аха ҳаибашьцәа аанымҿаскәа ԥхьаҟа ижәылон, Гагра ақалақь ахы иақәиҭтәны, аҳәынҭқарратә ҳәаа рҽазааигәартәырц. Хәымш ирылагӡаны аԥсуаа иҳацхраауаз ирылшеит наунагӡа Гагра ҳара иаҳтәуп ҳәа абџьар кны ирҿагылаз зегьы рхьацара. Дара рыԥсы еиқәдырхарц Адлер араион аҿы рҽырӡеит. Октиабр 6, 1992 шықәса рзы Гагра араион зегьы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын. Ари аҭоурыхтәи астратегиатәи ҵак ду змаз раԥхьатәи иааиран. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи Гагра араион анхацәеи ақалақь ахақәиҭтәра амш рыдиныҳәалеит. Ари аиааира иаӡбаз рацәоуп. Убри инаркны аԥсуа ар ашьақәгылара иалагеит. Аԥсны жәлар агәра ргеит аԥхьаҟатәи аиааира ду дара ишыртәу. Гагра ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз афырхацәа наунагӡа иаҳхашҭуам ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы иҳаҩсыз амза алҵшәақәа еихыршьаалеит. Аилатәара мҩаԥысуан атәылахьчара аминистр Владимир Ануа инапхгарала. Аиԥылара алагамҭаз минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит Хомск ақалақь аҟны иҭахаз аҿарацәа. Еизаз рҿаԥхьа раԥхьа ажәахә иман дықәгылеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниа. Иара цәыббрамза 30 рзы имҩаԥгаз арратә парад амҩаԥысшьа дазааҭгылеит. Анаҩс еихыршьаалеит цәыббрамза алҵшәақәа. Асезонтә грипп иаҿагылоу авакцина ҟаҵатәуп. Ари аҩыза абжьгара ҟалҵоит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра абзоурала ҳтәылахь иаагоуп 3000 лаҵа. Ҳазҭагылоу амчыбжь азы уи аҟаҵара иалагоит аполиклиникақәа рҿы. Есышықәса асезонтә грипп иаҿагылоу авакцина аҟаҵара жьҭаара мзазы иалагоит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра есышықәса Урыстәылатәи Афедерациа ахь авакцина аарышьҭырц аҿаҵаԥҟа ҟанаҵоит. Убри инақәыршәаны уажәазы ҳтәылахь иаагоуп 3000 лаҵа. Сынтәа алаҵа аҟаҵара мҩаԥгахоит ҩ-хкык рыла: х-штаммк рыла еилоу Гриппол плюс, ԥшь-штаммк злоу Гриппол квадривалент. Гриппол плюс предназначен для детей от 6 месяцев до 6 лет и для взрослых от 60 лет и далее. В принципе, им можно прививать и остальные категории населения. Но такое распределение потому, что Гриппол квадривалент, он как раз идёт от 6 лет до 60 лет. Для выработки иммунитета требуется 14 дней. Поэтому очень желательно привиться вот в октябре месяце, не тянуть до ноября и дальше, потому что в ноябре у нас могут, не обязательно пойдут, но могут пойти первые случаи заболевания. Алаҵа ззыҟарҵо ауаҩы игәы бзиазароуп, аинфекциа ашоура, аимҳәа уҳәа ицәа иаламзароуп. Кому запрещено, это людям, имеющим аллергию на куриный белок. Потому что вирусы для производства вакцины выращиваются на куриных эмбрионах, и в вакцине может содержаться какое-то количество куриного белка. Поэтому кто не может кушать курочку, кто не может кушать яйца, вот им нельзя прививаться этой вакциной. И также люди, которые имеют выраженную аллергию либо на много лекарственных средств, да, не на одно какое-то, а на много, либо на много видов пищи, либо и на пищу, и на лекарства, то есть множественная вот такая аллергия, этим людям тоже нежелательно прививаться. По остальным случаям, в случае каких-то хронических заболеваний, нужно обсудить этот вопрос со своим лечащим врачом. Допустим, если у человека сахарный диабет первого типа, инсулинзависимый, стоит обсудить с эндокринологом. Эндокринолог, зная своего пациента, видя его анализы, состояние, он скажет, можно прививаться либо нельзя прививаться. Онкологические больные точно так же с онкологом со своим должны обсудить этот вопрос и уже решить по каждому случаю индивидуально. Ҳтәылаҟны алаҵа аҟаҵара ԥсыҽны имҩаԥысуеит, убри аҟнытә 3000 лаҵа ҳазхоит ҳәа азгәалҭеит Алла Беляева. Это очень маленькое количество, но, как показывает многолетняя практика, у нас больше, в общем-то, и не уходит, потому что у нас очень низкая прививочная активность населения. Прививаться нужно, потому что грипп тоже является тяжёлым достаточно вирусным заболеванием. Многие люди не верили в ковид, да, было такое. Многие люди считали, что это вот легко перенесём, оказалось, не у всех легко перенесём. И грипп точно так же переносится у кого-то легко, а у кого-то с выраженными осложнениями или, не дай бог, с летальным исходом. Но если при ковиде дети болели очень легко, им фактически не прививали, и как бы не требовалось стационарное, практически не требовалось, были отдельные случаи, да, но так, чтобы массово не требовалось стационарное лечение, то при гриппе тяжело болеют и детки. Потому и брали так вакцину, чтобы с 6 месяцев ребёночка можно было привить, чтобы ребёночек не заболел. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра алаҵа ҳтәыла аполиклиникақәа еихшаны ирынаҭоит. Анаҩс ҳазҭало амчыбжь азы аполиклиникақәа рҟны алаҵа аҟаҵара иалагоит. Уи хәыда-ԥсадоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ушьҭарнахыс Аҟәатәи 10-тәи ашкол аҵаҩцәа афизикеи абиологиеи рурокқәа рҿы аекспериментқәа мҩаԥыргартә алшара роуеит. Ашкол ҳамҭас иаҭоуп амобилтә лабораториатә комплексқәа ҩбеи акомпиутертә техникеи. Алабораториа аанахәеит Москва иҟоу адәныҟатәи аекономикеи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рдепартамент. Уи алыршахеит Аҟәа ақалақь ахадареи Москва анапхгареи рыбжьы аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шьҭарнахыс афизикеи абиологиеи рмаҭәарқәа рҵара ашкол хәыҷқәа рзы еиҳагьы-еиҳа аинтерес ацлоит. Абжьааԥныҵра иурҭақәа зегьы рҟны аҵаҩцәа уи амаҭәар ашьҭкаара атеориала иазнеиуазгьы, иахьа инаркны хаҭала 10-тәи ашкол аҵаҩцәа апрактика ахархәара азырулоит. Алабораториатә комплекс ашкол аҭара алшара ҟалеит Аҟәа ақалақь ахадареи Москва ахаҭарнакреи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Иахьатәи ахҭыс инадҳәаланы, зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Москва ақалақь ахадара, ҷыдала Сергеи Евгени-иԥа Черемин дызхагылоу адепартамент, насгьы ара аҭыԥ аҿы аус зуа Дом Москвы ҳәа иҟоу аусбарҭа ахаҭарнакцәа зегьы. Агәаанагара ҳамоуп, ари даараӡа ицхыраагӡоуп ҳәа аҵаҩцәа рзыҳәан, аҵаҩцәа рзыҳәан. Иаҭаху ақьаадқәа зегьы еиқәҳаршәеит, ирзыҳашьҭит уахь Москва, абас, ну, ахәыҷқәа ирҭаху амаҭәарқәа зегьы анаҳҵеит асиа, дара иаҳхаҵгылеит, иаҳҭахыз зегьы ҳзаарышьҭит. Иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы аларҵәара зауа аҿыц технологиақәа хымԥада аҭыԥ рымазароуп ашколқәа рҿы. Уи иалнаршоит аҵаҩцәа рҵаратә процесс еиҳагьы аҩаӡара ашьҭыхра. 10-тәи ашкол иазыҟаҵоуп аҳамҭа ссир, еиҭаҵуа алабораториатә комплексқәа ҩба. Ушьҭа класск аҟынтәи даҽа класск ахь еиҭаугар алшоит. Афизика амаҭәар 10-тәи ашкол аҿы мчыбжьык ахь ҩынтә иахысуеит, иалагоит абыжьбатәи класс инаркны. Убри ҳара иҳагын. Ҳаргьы ҳамақәаз рацәан, аха урҭ иаҳа нас антәитәи Советски Союз ахаан иоурыжьыз, иаҳа имариоу, иаҳа нас рхы иадырхәар рылшоит, аха уи аамҭа цахьеит. Иахьатәи аамҭа ишақәнаго ҳацныҟәара азыҳәан, иара ишақәнаго, иаҳа иҿыцу, иаҳа еиқәыршәаны ҽакала еибыҭоу аҭәарқәа рыла иҳауеит, иаҳгәаԥхоит. Амобилтә лабораториатә комплекс иалнаршоит афизикеи абиологиеи рмаҭәарқәа рҟны еиуеиԥшым аекспериментқәа рымҩаԥгара. Акомплекс иацуп асаркьа иалху алабораториатә цәца, аӡы зҭуршо аԥаҭлыка, атермометр, абласаркьақәа уҳәа. Ари аҩыза ацхыраара Москва ахаҭарнакра уажәраанӡагьы ҟанаҵахьан. Аԥсны ашколқәа рыбжьара ас зеиԥшу лабораториатә комплексқәа реиԥш акомпиутертә классқәа атехникақәа рыла еиқәдыршәахьеит. Арҭ абоксқәа рыла ахәыҷқәа аҵара рҵар рылшоит, аамҭа шцо еиԥш, аҿар уажәы иаҳа бзиа ишырбо атехнологиақәа рхы иархәаны, ара иҟоуп аноутбукқәа, насгьы алабораториа иахәҭоу, иацнеиуа амаҭәарқәа зегьы. Сара сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ари аҩыза ахҭыс даараӡа иргәаԥхоит ҳәа. Абри зегьы рбахьеит, сара сгәы иаанагоит, ателефонқәа рҿы, мамзаргьы ус, интернет ала уажәы рхы иадырхәарц рылшоит ашкол аҿы. Аҟәа ақалақь ахадареи Москва ахаҭарнакреи рыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ари аҩыза ацхыраара аԥхьаҟагьы иацҵахоит егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 8 рзы Бзыԥтәи аипподром аҟны имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны Ахада ихраҿагаразы аҽырҩра. Апрограмма иарбоуп иара убас аҽыбӷаҟазаратә милаҭтә еиндаҭларақәа, ҽыла аҵәигәыдҵеи аҽылампыли. Абри атәы аанацҳауеит аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи аҽыбӷаҟазацәа рфедерациеи. Аицлабра шәахәаԥшырц шәылшоит ишиашоу ицо аефир ала Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Очамчыра ақалақь агәаны иаадыртит аҽазыҟаҵаратә зал. Иара ахәыҷбаҳча ахыбраҿы иаартуп. Аспортсменцәа рҭаацәа рхарџьала аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥган. Араҟа аусура иалагоит абокси акикбоксинги акарате рсекциақәа. Азал ҿыц аартра аспортсменцәа рҭаацәа ныҳәак ирзаҩызоуп, аҽазыҟаҵаразы агәаҳәара змоу аҿар рхыԥхьаӡара рацәоуп ақалақь аҿы. Ацеремониа иалахәын Очамчыра араион ахадареи, аҵараҟәша анапхгареи, Аԥсны каратэ киокусинкаи афедерациа ахада Витали Читанаи. Азал аартра азин рырҭеит Очамчыра араион ахадара. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара 7-и 8-и Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, амҽыша амш шәшьуеит. Уахынла 11-16, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.